Ac yn y fideo yma dwi'n ddangos chi sut i creu ffolderi. Nawr, mae hwn wedi cael ei recordo yn fyw gyda dosbarth 7S. So, gweld, ydych chi gallu clywed nhw o gwbl amser dwi'n recordo. Gewn ni weld. A fideo cyflym, a beth ni'n mynd i wneud heddi nawr, ni'n mynd i dangos i chi sut i trefnu'ch gwaith chi a creu folders. Nawr, chi'n gobeithio yn blwyddyn saith wedi logio mewn ac chi'n gallu wedi newid eich cyfrinau chi. So nawr mae'n bwysig bod chi'n gallu trefnu eich gwaith chi. Nawr, lan ar y top fan hyn, yn y cornel chwith fan hyn, mae gyda ni My Work. Ac os chi'n clicio ar My Work, dyna ble chi'n mynd i ffeindio eich gwaith chi i gyd. Nawr, amser chi'n clicio mewn y tro cyntaf, byddwch chi'n gweld sgrin tebyg i hyn. Nawr, bydd dim byd gyda chi fan hyn o gwbl. So beth fydd angen chi gwneud yw gwasgu yr N-drive fan hyn, achos yn yr N-drive, dyna ble mae'ch gwaith chi'n cael ei storio. Wedyn, byddwch chi'n gweld fwy o folders. Nawr, byddwch chi'n gweld llai o folders na hyn. Byddwch chi'n gweld pethau fel pictures, a byddwch chi'n gweld music, videos, ond byddwch chi ddim yn gweld y folders i gyd gyda fi. Nawr, beth ni'n mynd i gwneud nawr yw creu folder newydd. Nawr, i creu folder newydd, mae dau ffordd. Chi'n gallu clicio lan fan hyn, New Folder, neu ni'n gallu clicio bwtwm dde y llygoden, a wedyn mynd i New Folder. A beth ni'n mynd i ysgrifennu lawr yw blwyddyn 7. Nawr, ni'n mynd i clicio tu fewn i blwyddyn 7 wedyn, so ni'n agor blwyddyn 7 fyny trwy gwasgu clic dwbl, neu clic single. Nawr, ni'n mynd i nawr creu folders ar gyfer pob pwnc ysgol. Os chi'n troi tudalen 6 neu 7 o'ch llyfr cyswllt chi, byddwch chi'n gweld yr pynciau. So, clic fe y llygoden, New Folder, a chi'n jyst yn copio lawr enwau'r folder. Nawr, i arbed amser, dwi jyst yn ysgrifennu cod ar gyfer y pynciau. Ddylech chi gwybod pa pwnc yw hwnna gyda jyst 3 llythyren. So wedyn, dwi'n mynd i wneud yr un peth eto, neu gallai gwasgu lan fan hyn tro hyn, New Folder, am Saesneg. Wedyn, clicio New Folder, a wedyn Maths. Nawr, i chi mynd i wneud hwnna amdano eich pynciau chi i gyd. Nawr, os ydych chi'n cael Almaeneg, chi'n mynd i roed Almaeneg lawr. Os chi'n cael Ffrangeg, chi'n rhoi Ffrangeg lawr. Chi ddim yn gwneud folders am pynciau sydd ddim gyda chi. So, teipio mewn fan hyn, ych. Nawr, os dwi eisiau, mae angen i fi nawr creu folder ar gyfer bob blwyddyn. Blwyddyn 8, blwyddyn 9, blwyddyn 10, 11, 12 a 13. Nawr, mae yna dull hir o wneud sef gwneud yr un peth eto ar gyfer pob blwyddyn, neu mae ffordd cyflym o wneud Nawr, y ffordd cyflym o wneud yw hyn. Chi yn gwasgu bwtwm dde y llygoden eto, ac i chi mynd lawr i copi. A wedyn, chi'n mynd clico bant, bwtwm dde y llygoden, a paste. Nawr, chi'n gweld wedyn, mae copi o blwyddyn 7 gyda chi. Gwasgu bwtwm dde y llygoden, a jyst gwasgu rename, a na gyd sydd angen i wneud yw just gwasgu 8 fyna. Nawr, ffordd arall gallech chi gwneud yw gyda'r llygoden. Gwasgu gyda'r bysellfwrdd, gwasgu Control C. Mae Control C yn copio'r folder, a mae Control V yn gwneud yr copi. Mae'n gludo yn pasto y copi mewn. So wedyn, newid hwnna i blwyddyn 9. Clicio bant, clicio rhwng eto, Control C, Control V, mae copi gyda fi, a fi'n gallu rename a newid hwnna i blwyddyn 10. Nawr, mae hwnna yn llawer fwy cyflym na goffod teipo pob peth mas. So chi'n jyst wedi teipio mas blwyddyn 7
Ond ar gyfer gweddill ohonyn nhw, wedyn i chi jyst yn teicio mas yr copiau gludo nhw. Nawr, y peth da am hynny yw, amser chi'n mynd i flwyddyn 8, bydd gyda chi'r ffolderi chi fyna, ond fydd ddim gwaith gyda chi, so chi'n gallu dechrau blwyddyn 8 gyda dim trafferth o gwbl. Nawr, hefyd, amser chi'n mynd lan i flwyddyn 10, falle fydd angen i chi rhoi pynciau newydd mewn, ond na gyd fydd angen chi wneud wedyn, yw just rhoi pwnc newydd mewn gyda dim trafferth o gwbl. So, dyna ni, creu ffolderi. Mae'n bwysig hefyd, amser chi'n rhoi gwaith mewn i'r ffolderi hyn, bod y ffolderi yn yn dweud beth yw'r enw'r ffail. So, mae'n chi enwi'r ffeiliau yn gywir hefyd.